ai bu kyam kuino ki gai no ai khoi nu pi sibu nu pa na khoi ki chei thing pi na masarak bro noi me am no ba phang loi da ba pham am da ai cha cry bro ai mang cry bro Likee nusiba nang wahai tala thalaba nang inusiba thajaruba itana wazaban kanada su wararo kanada su tainaro tamoy siyang inusiruba thawai hagjang pithokluba aitagi iran wakal sinadi nang bu kauthoklage khalle tamoy sinadi ngamde mangda mo kana ulano kaya ba tamoy se idum maja khangjahuge nangna harau nungai na laikibado maduna aigi apen oijagi pokpugi mahaya le khanjagi Likee tamoy nungdana kana gumbi amagi saklon bulatuna thamlaga mapan thomdana ai bu nuksiba sab yaroi Likee ai bu thano ngamlabasu punsigi aroi bu miku phaba aina nangbu nushikini nushibadi tambiram laga kauthokpadi karigi tambiramdre Likee